Chers amis, bienvenue dans ce 3e jour du mois de mai et nous allons commencer notre prière. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Reine immaculée, ma mère du ciel, je viens sur tes genoux maternels, comme ton enfant chéri, je m'abandonne dans tes bras et je te demande avec les soupirs les plus ardents en ce mois qui t'est consacré, la plus grande grâce qui soit, celle de me permettre de vivre dans le royaume de la volonté divine. Sainte Maman, toi qui es la reine de ce royaume, admets-moi comme ton enfant pour y vivre, qu'il ne soit plus un royaume désert, mais qu'il soit peuplé de tes enfants. Je me confie donc à toi, Reine toute-puissante, afin que tu guides mes pas dans le royaume de la divine volonté, et ma main dans ta main maternelle, tu me guideras entièrement, afin de vivre pour toujours dans la divine volonté. Tu seras ma mère et à ce titre, je te remets ma volonté propre pour que tu me l'échanges contre la divine volonté et qu'ainsi je sois assuré de ne pas sortir de son royaume. Je te prie donc de m'éclairer pour me faire comprendre ce que signifie volonté de Dieu. Maman Marie vient vraiment mettre dans nos cœurs le même désir que toi, ce même désir de vivre uniquement dans la divine volonté. On te fait confiance, Maman Marie, merci. Je vous salue Marie, pleine de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Sainte Marie, Mère de Dieu, priez pour nous pauvres pécheurs, maintenant et à l'heure de notre mort. Amen. Je vous rappelle le sacrifice du mois, le matin, le midi et le soir, autrement dit 3 fois par jour, on se met mentalement sur les genoux de notre Maman du ciel et de tout notre cœur nous lui disons « Maman, je t'aime, et toi, aime-moi et donne à mon âme une gorgée de volonté divine. Donne-moi ta bénédiction, afin que je puisse faire toutes mes actions sous ton regard maternel. » Alors, 3e jour, le 3e pas de la volonté divine dans la Reine du ciel, le sourire de toute la création pour la conception de la céleste enfant. Saint-Esprit, viens ouvrir notre cœur, nos oreilles, pour que nous puissions comprendre ces enseignements, les méditer, les garder dans notre cœur, et que cela nous attache encore plus à la divine volonté, et que nous la désirions encore plus. L'âme à la Vierge souveraine. Maman, ta petite fille ravie de tes célestes leçons, éprouve le besoin extrême de venir chaque jour sur tes genoux pour t'écouter et enfermer dans son cœur tes enseignements maternels. Ton amour, ton doux accent, l'étreinte de tes bras contre ton cœur me donnent courage, et je suis sûre que ma maman me donnera la grande grâce de me faire comprendre le mal profond de ma volonté humaine pour me faire vivre de la volonté divine. Oui, maman, nous te faisons confiance et nous te demandons encore de nous délivrer de notre volonté humaine pour nous faire vivre pleinement de la divine volonté. Leçon de la Reine du ciel. Ma fille, écoute-moi. C'est un cœur de mère qui te parle, et puisque je vois que tu veux bien m'écouter, mon cœur s'en réjouit. Il éprouve déjà la certitude en effet que ma fille entrera en possession du royaume de la divine volonté, ce royaume que je possède en mon cœur maternel pour le donner à mes enfants. Aussi, écoute-moi attentivement et grave bien toutes mes paroles dans ton cœur pour y penser et y repenser sans cesse, et pour modeler ensuite ta vie selon mes enseignements. Bien maman, viens vraiment nous aider à y penser, à y repenser sans cesse, à mettre toutes nos pensées dans la divine volonté. Et viens nous donner ton propre désir, ton désir de vivre et de connaître la divine volonté. Écoute ma fille, dès que la divinité eut souri en se réjouissant de ma conception,
le fiat suprême fit le troisième pas en ma petite humanité. Toute petite, il me dota déjà de raisons divines. Ayant apporté toute la création en fait, il me fit reconnaître comme reine par toute chose créée, et toutes reconnurent en moi la vie du vouloir divin. L'univers tout entier se prosterna alors à mes pieds, bien que je fusse encore toute petite et même pas encore née. En me louant, le soleil me célébra et me sourit de sa lumière. Le firmament me fit fête avec ses étoiles qui me souriaient de leur gracieux et doux scintillement. En s'offrant comme une brillante couronne sur ma tête, la mer me fit fête avec ses flots dans leurs paisibles flux et reflux. Pas une chose créée, en somme, qui ne se joignit au sourire et à la joie de la Trinité très sainte. Toutes reconnurent mon pouvoir et mon commandement sur elles, et elles furent honorées après tant de siècles, depuis ce jour où Adam avait perdu son autorité et son pouvoir de roi sur toute la création en se détournant de la volonté divine, de trouver en moi leur reine, et toute la création me proclama reine du ciel et de la terre. Eh bien, Seigneur, dans ton éternel présent, on se fond dans ta divine volonté, et on vient à cet instant où la Vierge Marie a été conçue. On te redonne cette joie que tu as éprouvée, et on redonne cette joie aussi à la Vierge Marie. On veut s'unir à toute la création et fêter, reconnaître la Vierge Marie comme notre reine, mettre nos je t'aime pour elle partout, et que tout rejaillisse pour toi, Seigneur, en une adoration, une louange au nom de toutes les créatures. Merci, Seigneur, de nous avoir donné une maman. Et nous voulons la proclamer avec toute la création, reine du ciel et de la terre. Ma chère fille, tu dois savoir que lorsque la volonté divine règne dans une âme, elle ne sait pas faire de petites choses, mais rien que des grandes. Elle veut mettre au cœur de sa créature choisie toutes ses prérogatives divines, et tout ce qui est sorti de son fiat tout-puissant l'entoure et obéit à ses ordres. Que ne me donna pas le divin fiat? Il m'a tout donné. Le ciel et la terre étaient en mon pouvoir. Je me sentais maîtresse de toutes choses, et même de mon Créateur. Maintenant, ma fille, écoute ta maman. Oh, que je souffre de te voir aussi faible et pauvre. Tu ne peux même pas te dominer toi-même. Crainte, doute, appréhension, voilà ce qui te domine. Ce sont les pitoyables haillons de ta volonté humaine. Bien, maman Marie, tu l'as dit toi-même, nous sommes de pauvres et faibles créatures. Toujours dominées par des craintes, des doutes, par nos appréhensions, par nos passions, par nos péchés. Prends pitié de nous, maman Marie. Viens nous aider, on te donne tout. Tout ce qui fait barrage, tout ce qui fait obstacle à la divine volonté, on t'offre tout, maman Marie. Mais sais-tu pourquoi? C'est parce qu'il n'y a pas en toi l'intégrité de ce vouloir divin, qui seul peut mettre en fuite tous les désordres du vouloir humain, pour te rendre heureuse dans la plénitude de tous les biens qu'il possède. Ah, si par une ferme résolution tu te décides à ne plus donner libre cours à ta volonté personnelle, alors tu sentiras mourir en toi tout ce qui est mauvais et revivre tout ce qui est bon. Tout alors te sourira. Et en toi aussi le vouloir divin fera le troisième pas, et toute la création célébrera la nouvelle venue dans le royaume de la volonté divine. Eh bien, maman Marie, aujourd'hui, maintenant, nous te demandons de mettre dans notre cœur cette ferme résolution de ne plus donner libre cours à notre volonté humaine. Nous te le demandons de tout notre cœur, car tu l'as dit, toi, comme tu vis entièrement dans la divine volonté, Dieu ne peut rien te refuser. Demande ça pour chacun d'entre nous, maman Marie. Dis-moi, ma fille, vas-tu donc m'écouter ? Me donnes-tu ta parole que jamais, plus jamais, tu ne feras ta propre volonté? Sache que si tu le fais, je ne t'abandonnerai jamais. Je garderai ton âme. Je t'envelopperai de ma lumière afin que personne n'ose importuner ma fille, et je te donnerai ma force de sorte que tu puisses vaincre tous les désordres de ta volonté.
Bien maman, on voudrait te promettre de ne plus donner vie à notre volonté propre, mais tu sais notre faiblesse. Et nous te demandons vraiment la grâce pour réussir. L'âme. Maman du ciel, tes leçons pénètrent profondément dans mon cœur et l'emplissent d'un baume céleste. Je te remercie de t'abaisser ainsi jusqu'à moi, pauvre, malheureuse que je suis. Mais écoute, ô maman, j'ai peur de moi-même. Mais si tu veux, toi tu peux tout, et moi avec toi, je peux tout aussi. Je m'abandonne comme un petit enfant dans les bras de sa mère, et je suis sûre que je saurai combler ses désirs maternels. Merci maman, nous te faisons confiance que tu as pitié de nous, tes enfants, et que grâce à toi, nous pourrons vivre entièrement dans la divine volonté. Alors, le sacrifice du jour. Aujourd'hui, pour m'honorer, tu regarderas le ciel, le soleil, la terre, et en t'unissant à toute la création, 3 fois tu réciteras 3 Gloria pour remercier Dieu de m'avoir élevé au rang de reine de tout l'univers. Eh bien, nous allons réciter le premier Gloria en union avec le Père éternel pour le remercier d'avoir créé Maman Marie et de l'avoir élevée au rang de reine de tout l'univers. Gloire au Père, au Fils et au Saint-Esprit, comme il était au commencement, maintenant et toujours, et dans tous les siècles des siècles. Amen. Nous allons dire le deuxième Gloria avec Jésus pour le remercier d'avoir élevé la Reine du ciel comme sa maman et comme reine de tout l'univers. Gloire au Père, au Fils et au Saint-Esprit, comme il était au commencement, maintenant et toujours, et dans tous les siècles des siècles. Amen. Et enfin, nous nous unissons au Saint-Esprit, et nous lui rendons grâce, nous le remercions d'avoir élevé Maman Marie au rang de reine de tout l'univers. Gloire au Père, au Fils et au Saint-Esprit, comme il était au commencement, maintenant et toujours, et dans tous les siècles des siècles. Amen. Oraison jaculatoire. Reine toute-puissante, dompte ma volonté humaine pour la convertir en volonté divine. Reine toute-puissante, dompte ma volonté humaine pour la convertir en volonté divine. Eh bien, merci Maman Marie pour cet enseignement et pour les prières que tu nous apprends à dire. Eh bien, je vous souhaite une très belle journée et je vous dis à demain. Soyez bénis.